Huyu ni mheshimiwa Richard Ayole. Sama litanguru kwa Dr. Richard Maina Ayole ga ninka ncheni nchorio yo mo baboli chikure cha North Mugirango cha OMP 2022 ninka bombo ese digolire ya rero muna tu akore chikwera omanyete ntu atebya abantu nga ntu abaliete chira na ntu kabatebinga ne chikure chisa kwa era buna ebinga ntorabwa nduri ko batiga ntobe to woche say ground kare tu agire say ground tu abatebina ki ebintu biri tu abatebe chira chiri tu aliete twabariye tujyo batanga abantu youth ndo bandi kubarigera ikigasi abantu babora bora ndo bandi kubabwatisha abangina ndo bandi kubakonya abangina mboga nabagaka for abakora farming bonspi chira kiri twabarirete etwataka twari na bado ntogerte kubarwanirira ndorakora gento kintureba chira kiri nchi arenge cy'uburimo ikiyagara ndo matirenga kiasi abantu ngo bari chira kinyinge sana ikindi kigo cyabo cy'uburimo asenge bategete chikura lakini ntuchweranire kuhakikisha nga chire kiri twabarirete ni cheke maene ndogende kuburwanirira nande tutaitenga barayi bari barobisi sikinga kici batotegerere bategerera abasaye banyore kigasi bakora etwategete tunyori abantu nga eri twabarirete bado nero bamanyenga bado ndogende kuburwanirira nabanye chikure cha betenga mbaba sikukomoyo ikiagaro matekero kurwane sekituri okumoyo kwikogenderere nande manyenga na intu bari tigarete magega tutairete ebirogo byobisi nturi okumoyo ndogende kubarwanirira mpaka chinga kichekire twawire onye ntu ntura ikororo tobarwanirire totegere ibintu bago totebya erinda abantu bari cyobisi bamanyenga amantu bari ground bado mbatagete okonywa erinda batotegere ese bonus kuri na North Mugirango genteke negeto chandete kuna chi constitution youth mbabwati chigasi bagokora etutaite tubanyore chigasi nande batebinga mbakore chigasi cha internet kumate bagatenga agasi chibara abantu bagenda chigari agaje chihaigwe abantu bagenda chigari chinene bora chindega abantu bagenda chindege esaba youth yaba mbakonyora chigasi onye turaba access the internet nage korango tayonga ntugwendi kwagacha mwina bona manifesto yanenga kie campaign yarengenga twagache development center cha youth to provide free internet services na free wifi umuntu kago choro ngate utumie simu yana bagutumia ngate utumie computer access umusawo mokumata basaye baraba ngaini sana kutukweti ambate buna mumanyabo ebaraba ngaini sana toko bayigore chi internet chibwati yandi chikombe chibwati internet bago sororo within a few days kusanga banyore chigasi lakini toisi ko bagenda gena muri chigasi internet tabwati internet rende nakibaga ku access ewe ya internet kuikato bayigore chi lab chibwati computer chibwati internet inde banyore ko banyore gasi ndonko batebye kerenge ki moba isiko kwa moyo ande ne banga noina barayi bari barororo kemoranje basike ikiagara nabo kwate chinguru chokoleta magendera manene ikiagara naintu kaenga ikera ikito ikororo ndoka ni naintu abantu bakore gento batusike ase chinga kiki tiga to basike to ba chinga kichinyororo bakore gasi tutaiti muntu ndaruterige na bona tuwaiterika tuaga mbere nabantu buya ndora turonde bobe nande tutati kurwani onde tigatore to moise North Mugirango ibo mubweka no mbuya nande gento kendi kyo moiringeringa igonta gete North Mugirango ebe ntangani kutanganya abasaye mutwe irinda abasaye in any development kusena any agenda ko ba discussed abantu youth babe involved irina bayuna ki mbabwato koboko aso kwagacha North Mugirango egendo ngerina ki omate andon sieso burayibore chisekingo bachiroro ando gweta nankoro gusi abantu ngo jabane birenge libinga kero umuntu no uri karansa parliament ya Nyamira tiangote ne kero umuntu nanje de North Mugirango kero umuntu nanje te Nyamira county mbate kwagacha lakini kero tutabwati birenge birengaine na umuntu ago chene idie ngao no yoche ngao igendo ngena ki tigatoi karanse diko toko gamba kugamba chisi tukona ko kurwana chisegi tigatoi karansamo toigwana ne tokonya bananji kigari chinsanjigene de koera tona gukora chinsa na ne chisegi tokona kurwana iteko tokonya tigatoi karanse ikiagara abananji baba iregasi inde gasi ko abananji nabo bakanga mandi chigura mu yabagete kubwa toko